Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Чӑн малтан ҫӑкӑр ҫинчен. Ҫу кунӗ хӗле тӑрантарать. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ республикӑри хуҫалӑхсенче. Уй-хир машина-трактор сассипе кӗрлесе тӑрать. Тӗш-тырӑ ҫапса тӗшӗленипе пӗрлех ҫӗре сухалассипе, кӗрхисене акассипе тимлеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене республикӑра 164 000 ытла гектар ҫинче тирпейленӗ. Вырмана ҫурри ытла пурнӑҫланӑ. Вӑтамран комбайнсем талӑкра 5000 ытла гектар ҫинче ылтӑн пӗрчӗ пухаҫҫӗ. 416 000 ытла тонна тӗш-тырӑ хуҫалӑхсен пӳлмисенче. Гектартан вӑтамран 24 центнер ытларах тырӑ тухать. Ҫӗрпӳсен тухӑҫлӑхӗ 30 центнерпа танлашать. Вӑрнарпа Шупашкар районӗсемсӗр пуҫне пур хуҫалӑхра та кӗрхисене ҫапса пӗтернӗ. Патӑрьелсем, Йӗпреҫсем, Куславккасем, Каҫалсем, Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем ир пулакан ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Хальлӗхе 97 гектар ҫинчен 1995 тонна иккӗмӗш ҫӑкӑр пухса кӗртнӗ. Ҫӗр хатӗрленипе пӗрлех пур районта та кӗрхисене акаҫҫӗ. 16 000 ытла гектар ҫинче тулӑ тата ыраш акса хӑварнӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 16 проценчӗ пулать. Пӗлтӗрхи кӑтартупа пӑхсан ку вӑл 4 хут нумайрах. Кӗркунне ҫимӗҫпе пуян. Хӑяр купӑста-и, панулмипе пылак ҫырла-и, хулара пурӑнакансем республикӑра туса илнӗ пахча ҫимӗҫе яланхиллех кӗр парни ятпа иртекен ярмӑрккӑра туянма пултараҫҫӗ. Кӗр парни ярмӑрккӑна тавар туянакансемпе пӗрлех хуҫалӑхсемпе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ҫӗрпе ӗҫлекенсем предприяти-организацисемпе килӗшӳ тумасӑр тӳрремӗнех хӑйсен таварне сутма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ял хуҫалӑх продукцийӗн ярмӑркки иртнӗ вырсарникун уҫӑлнӑ. Кунта 5 лапамра пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла илме пулать. Ҫак шӑматкунран пуҫласа тата 4 хулара пурӑнакансем паха та йӳнӗ ҫимӗҫ туянма пултараҫҫӗ. Шупашкарта 6, Улатӑрта 7, Ҫӗмӗрлере 2, Канашра пӗр вырӑнта республикӑри ял хуҫалӑх предприятисем туса илекен таварлӑ пулма май пур. Кӗр парни 2018 ярмӑркка хуласенче юпа уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗччен пырӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, уйӑхлӑх вӑхӑтӗнче пахча ҫимӗҫ туса илекенсене тӳлевсӗрех ятарлӑ вырӑнсем уйӑрса параҫҫӗ. Ӗҫлемесӗр укҫа кӗмест. Кӑна ачасем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ҫу кунӗсенче нумайӑшӗ ашшӗ-амӑшне пулӑшма тӑрӑшать. Елчӗк районӗнчи ӗҫре пиҫӗхекен ачасемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллаштарать. Ҫуллахи каникулта ачасем вӑхӑта кам мӗнле ирттерет. Пӗрисем кану лагерӗнче сывлӑха ҫирӗплетнӗ хушӑра, теприсем ҫанӑ тавӑрсах йӗтемре тӑрӑшаҫҫӗ. Елчӗкри кадетсен 7-мӗш класӗнче пӗлӳ илекен Илья Терехина итемре пӗр ҫул ҫеҫ мар курма пулать. Шӑрӑх ҫанталӑкра шывра чӑмпӑлтатассине вӑл кӗреҫепе улӑштарнӑ. Ашшӗ-амӑшне пулӑшасси унӑн тӗп тӗллевӗ. Кунта тыра аллаппӑр. И вот ҫав тырне тиесе яраппӑр погрузчикпа. Аттесене пулӑшап, ну, хам пӗчӗкренех укҫа илес килет. Кивӗ Эйпеҫре саккӑмӗш класа кайма хатӗрленекен Арсений Казаков та ашшӗ-амӑшӗнчен укҫа ыйтса ларасшӑнах мар. Хӑй ӗҫлесе телефон туянасшӑн. Виҫҫӗмӗш ҫул итемре тӑрӑшакан Алексей Панкратовӑн урӑх шухӑшсем. Эпӗ телефон туяннӑ, халь, школьный формӑсене туянасшӑн. Пире кунта ӗҫлеме питӗ килӗшет. Тырӑсене паллама вӗренетпӗр. Йывӑрах мар ӗҫсем, веҫ лайӑх. Ял ачисемпе пӗрлех кунта Шупашкартан килнӗ каччӑ тӑрӑшать. Александр Еремеев мӗн пӗчӗкрен каникул вӑхӑтӗнче аслашшӗ асламӑшӗ патне ҫӳрет. Халӗ вӗсем ҫук пулсан та яла килме пӑрахмасть. Кӑҫал пӗрремӗш хут йӗтемре ӗҫлет. Ӑна тусанлӑ ӗҫ пачах та хӑратмасть. Маска тата куҫлӑх тӑхӑнса тырӑ сӑвӑраҫҫӗ вӗсем. Хула ачине пӑрҫа мӗнле ӳснине, ӑна мӗнле тасатнине куҫпа курни те хавхалантарать. Кавал ялӗнче йӗтемре тырра типӗтсе хатӗрлекен комплексра пӗтӗмпе те 3 ҫын ҫеҫ ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри шкул ачи. Унтан машинасем тӑхтара, леренти зара, уна весь механизаци ӗҫлет. Хӗресисемпе пӗрте ӗҫлеместпӗр. Пӑрҫана пӗр сехет ытларах тасатмалла. Урпана, 30 минут шамекре тасатапӑр. Вара эпир уна машинапа тиесе зарапӑр. Паллах, шкул ачисем тӑрӑшакан хуҫалӑх ертӳҫисем ачасене йывӑр ӗҫсем хушмаҫҫӗ. Вӑхӑтне илсен те вӗсем аслисенчен сахалтарах итемре пулаҫҫӗ. Чи кирли кунта ачасене пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарни. Пилӗк авма ӳркенмен ачасем пуласлӑхра хӑйсем вырӑнне тупасси иккӗлентермест. Ӗҫлесе ҫисен ҫӑкӑр та тутлӑраххине, тӑрансан пыл та йӳҫҫине шкулта вӗреннӗ чухнех чухлаҫҫӗ вӗсем. Шупашкарти кадет корпусне туса ҫитериччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫак эрнере вак-тӗвек ӗҫсемпе саплашса ҫитермелле. Атӑл ҫирен 400 ача йышӑнма хатӗрленекен шкулти лару-тӑрупа малалла паллаштаратпӑр. Ваттисен йӑлипеле пысӑк ӗҫе нимелле. Кадет корпусне тунӑ ҫӗре явӑҫтарнӑ халь пурне те. Хӗсметре тӑмалли ҫар ҫыннисене хатӗрлемелли корпус хальлӗхе хатӗр мар-ха. Ҫурлан 25-мӗшӗччен. Унччен пулас кадетсен ашшӗ-амӑшӗ пӳлӗмсенче тирпей-илем кӳрет, сӗтел-пукан вырнаҫтарать, ӗҫ вара туслаштарать. Эпир 7 В класра вӗренмелли ачасен ашшӗсемпе амӑшӗсем. Вайберта ушкӑн йӗркелерӗмӗр, витресемпе татӑксем пуҫтарса килтӗмӗр. Пирӗн хыҫҫӑн ачамӑрсем те туртӑнаҫҫӗ. Ӗнер килсе пулӑшрӗҫ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ырман, сӗтев шыраман хастарсем хӑйсен ирӗкӗпех килсе пулӑшма хапӑлланӑ. Эпир ҫитнӗ тӗле хура ҫӗр сарса курӑк вырӑнне акса тухма ӗлкӗрнӗ вӗсем. Пархатарне вара 10 кунран кӑна хаклама май килӗ. Хальлӗхе юрӑ-ташӑ карти ҫавӑрмалли акт залне пахалама май пур. Тап-таса та ҫап-ҫутӑ, хӑтлӑ, пысӑк пӳлӗме тӗрӗслеме килнисене кунта ҫаруран кӗртеҫҫӗ. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем кӑлтӑк шыраса тупайман. Сӗтел-пукан, сывлӑш ҫавӑракан тытӑмсене те хакланӑ. Вӗренмелли пӳлӗмсенче эпир сывлӑшра наркӑмӑшлӑ им-ҫам пуррипе ҫуккине, хӳмесенчи сӑрӑсемпе хутӑшсен пахалӑхне, радиаци калӑпӑшне виҫетпӗр. Ҫав йӗркепех шыв пахалӑхне те тӗрӗслӗҫ. Ӑна уҫлакан пӑрӑхсене ҫак эрнере хула тытӑмӗпе сыпӑнтарсан. Пур ӗҫе те Татьяна Казакова кадет корпусӗн ертӳҫи йышӑнать. Хапхаран кӗмелли лапама та. Ҫула сарса ҫитерсен тавра ҫулпа ҫӳреме вара тӳр килмӗ. Шупашкарти кадет шкулӗ тунӑ ҫӗрте ӗҫсем епле пынине эпир сире кашни кунах каласа кӑтартрӑмӑр. Иртнӗ юнкун вара манӑн ӗҫтешсем стройкӑна курма мар, ҫурт ҫӗклекенсемпе тавралӑха тирпей-илем кӗртекенсене ӗҫпе пулӑшма васкарӗҫ. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренес кӑмӑллӑ ачасен ашшӗ-амӑшӗ те, ырӑ ӗҫ тӑвас текен ҫамрӑксем те кунта час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ, пултарнӑ таран пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртесси пачах та иккӗлентермест. Аслӑ нимене хутшӑнса журналистсем те шкул ҫуртне тунӑ ҫӗре ҫитрӗҫ. Республикӑри хаҫат-журналта, телекуравпа радиохыпарлавра, информаци политикин министерствинче вӑй хуракан ӗҫтешсемпе пӗрле наци телерадиокомпанийӗнче тӑрӑшакансем те ҫӳп-ҫап пуҫтарчӗҫ, кантӑксене ҫуса тасатрӗҫ. Кунта пурин валли те ӗҫ ҫителӗклӗ пулчӗ. Туслӑ ӗҫлетпӗр, халӑхӗ нумай паян кунта. Чӑннипех те питӗ савӑнсах килтӗмӗр. Хамӑр ирӗкпех килтӗмӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн хӑвӑрах ҫак кадет корпусне хута ярас килет. Хӑвӑрах ачасем вӗренме пуҫлаччӑр. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн Шупашкаршӑн питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп. 60 ҫын 3-4 сехет тӑрӑшни сая каймарӗ. Кадет шкулӗн пӗр ҫуртӗнчи вӗренӳ пӳлӗмӗсемпе пӑлтӑрӗсем тап-тасаран хӗвел шевли пек йӑлтӑртатма пуҫларӗҫ. Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗпе юнашар ӳссе ларнӑ кадет шкулӗ ачасене йышӑнма хатӗрпе пӗрех. Атӑлҫи шайӗнчи вӗренӳ ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни кун тенӗ пекех пулать. Пысӑк калӑплӑ ӗҫсем вӗҫленнӗ. Хальхи вӑхӑтра каларӑмӑр ӗнтӗ, ҫӳп-ҫапран, тусанран тасатаҫҫӗ, вӗрентӳ хатӗрӗсене пуҫтарса тирпейлеҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре волонтерсем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Кадет корпусӗнчи ӗҫ-хӗлпе паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев канашлу ирттерчӗ. Чӑваш Енри вӗрентӳ министерствинче ӗҫлекенсене тата строительсене кӑштах ятласа та илме тиврӗ. Волонтерсем валли ӗҫ йӗркине пур ҫӗрте те кирлӗ пек хатӗрлесе ҫитереймен иккен. Кашни ҫын яваплӑха туйса тӑрӑшмалла, терӗ регион пуҫлӑхӗ. Тӑван ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисене хатӗрлекен шкулта ачасен сывлӑхӗ тӗп вырӑнта. Медицина пулӑшӑвӗ кунта пысӑк шайра пулӗ. Сипленмелли хатӗрсене кӳрсе килнӗ ӗнтӗ, халӗ вӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Тавралӑх та вӗренӳ ҫулӗ пуҫланасса кӗтет. Шкул ҫывӑхӗнче симӗс курӑк ешерет, кӗрхи чечексем ҫеҫке ҫураҫҫӗ. Часах кунта 400 ачан кӑсӑклӑ та хӗрӳ кадет пурнӑҫӗ пуҫланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн тӗллевӗсене палӑртма, иртнине пӗтӗмлетме Шупашкарти Ухсай ячӗллӗ культура керменне пӗтӗм республикӑри вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Хальхинче пухӑннисем вӗрентӗве ҫӗнӗлле йӗркелес енӗпе калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине хӑпартасси пирки, ҫитес вӑхӑтра республикӑри мӗнпур шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетесси ҫинчен те сӑмах хускатрӗҫ. Татьяна Раевская корреспондента сӑмах. Ҫӗр ҫинче пархатарлӑ професси чылай, анчах кирек мӗнле ӗҫе алла илес тесен те вӗрентекен кирлӗ. Апла пулсан вӗрентекенсен профессине пуринчен те пӗлтерӗшли теме пулать. Республикӑри вӗрентӳ ӗҫченӗсем хӑйсен ҫулталӑкри тӗп пухӑвне яланах тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗринчен ӑсла илмелли, сӳтсе ямалли нумай-ҫке вӗсен. Чи пултаруллӑ вӗрентӳ ӗҫченӗсене яланхиллех наградӑсем парса хавхалантарчӗҫ. Вӗсенчен пӗри Ҫӗмӗрле районӗнчи Хутарти вӑтам пӗлӳ паракан шкулта 28 ҫул ачасене вӗрентекен Надежда Евстафьева пулчӗ. Ман ӗҫе хаклан, пысӑк хак пани мана ӗҫре тата пысӑк ӳсӗмсем тума, ачасене ытларах юратса, вӗсене пурнӑҫа юратса, пӗлсе. Пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнма ӳстерес шухӑш парать. Кун пек конференцисем питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Учительсем валли те, малалла шкулта ӗҫлеме ачасем валли те питӗ усӑллӑ. Ҫӗннине нумай пӗлетпӗр эпир ҫакӑнта. Пултаруллӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ учительсем яланах ҫӗнни патне туртӑнаҫҫӗ. Вӗрентӗве ҫӗнетсе улӑштармалли проекта пурнӑҫа кӗртессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗ Чӑваш Енре лайӑх аталанать. Ҫитӗнекен ӑрӑва паха пӗлӳ парас тесе республикӑра тӗрлӗ енлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла Ҫӗнӗ шкул проектпа килӗшӳллӗн юлашки ултӑ ҫулта асӑннӑ тытӑма аталантарма 86 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. 47 ача садне ҫӗкленӗ, 10 шкула тӗпрен ҫӗнетнӗ. Кӑҫал тата тепӗр 7 шкулпа 13 ача садне ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле. 2025-мӗш ҫул тӗлне иккӗмӗш сменӑпа вӗренекенсем пулмалла мар. Раҫҫей шайӗнчи предмет олимпиадисенче те Чӑваш Енре вӗренекенсем тӑтӑшах мала тухаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ҫӗршыври 500 чи лайӑх сумлӑ шкул йышӗнче республикӑри 5 шкул кӗнӗ. Ял тӑрӑхӗнчи чи лайӑх 300 вӗрентӳ учрежденийӗ йышӗнче харӑсах 11 чӑваш шкулӗ палӑрнӑ. Раҫҫей вӗрентӳ тытӑмӗнчи кирек мӗнле ҫӗнӗлӗхе те Чӑваш Ен чи малтисен ретӗнче пурнӑҫа кӗртме тытӑнни куҫкӗрет. Ҫитес вӑхӑтра республикӑри мӗнпур шкула пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерме палӑртнӑ. Паян ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла мӗнпур вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакан коллективӑн тӗп ҫул-йӗрне Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршывшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫу уйӑхӗнчи указсен йышӗнче вӗрентӳ наци проекчӗн пӗлтерӗшӗ пысӑк. Малашне вӗсене тӗпе хурса ӗҫлессине палӑртрӗҫ вӗрентекенсен анлӑ ларӑвне пухӑннисем. Халӑхшӑн ӗҫлекенсене саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗрентекенсен шалӑвӗ ӳсессине те асӑнчӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 10%-ран кая мар хӑвармалла терӗ вӑл. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӑваш Енри 20 вӗрентӳ учрежденийӗ республика Пуҫлӑхӗн грантне илме тивӗҫ пулнӑ. Вӗсенчен кашнине икҫӗршер пин тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Кун пирки правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Сумлӑ парнешӗн кӑҫал пурӗ 60 ытла вӗрентӳ ҫурчӗ тупӑшнӑ. Аса илтеретпӗр, кашни ҫулах кӑтартуллӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлекен учрежденисене тупса палӑртас тӗллевпе республика шайӗнче конкурс йӗркелеҫҫӗ. Раҫҫей, регион шайӗнче хисепе тивӗҫнисене республика Пуҫлӑхӗн грантне парса хавхалантараҫҫӗ. Шкулсемпе ача сачӗсем, пултарулӑх ҫурчӗсем тупрапа пурлӑхпа техника базине ҫӗнетӗҫ, ачасене пур енлӗн аталанма пулӑшакан хатӗрсем туянӗҫ. Унсӑр пуҫне республикӑри 18 педагога наци чӗлхипе литература ӑмӑртӑвӗсен ҫӗнтерӳҫӗсене хатӗрленӗшӗн 100 000 тенкӗ укҫан парса хавхалантарӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен эрне ытларах кӑна юлчӗ. Кӑҫал пӗлӳ ҫӑлкуҫне 135 000 ача-пӑчапа яш-кӗрӗм ӑсанать. Вӗсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси паянхи куна чи ҫивӗч тӑракан ыйтусенчен пӗри. Чӑваш Енри вӗрентӳ ҫурчӗсене террорла ӗҫ-пуҫран упрассине Кӳкеҫре иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Унта Мальвина Петрова корреспондент пулчӗ. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен, пухӑнакан вырӑнсем вӑрӑ-хурахшӑн чи усламлӑ лапам. Шкулсемпе культура керменӗсем, сыватмӑшсем вӗсен шутне кӗреҫҫӗ. Ҫурт-йӗре карталаса илни, сӑнав хатӗрӗсене вырнаҫтарни вара террористсен усал шухӑшне тӗвӗленичченех пӑчлантарма тивӗҫ. Кашни поселенинчех видеокамерӑсем вырнаҫтартӑмӑр. Пурӗ 28 видеокамера, 215 тенкӗлӗх, 1000 тенкӗлӗх. Ҫак камерӑсем тӗп урамсене, администраци зданине, ялти клуб ҫуртне пӑхса курӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех эпир кӑҫал илтӗмӗр 600 ытла пин виҫӗ металлодетектор вырнаҫтартӑмӑр шкула, ӑҫта пирӗн ачасем нумай, клуб, тӗп клуба, ҫавӑн пекех администрацине. И ҫавӑн пекех эпир илтӗмӗр кӑҫал 20 ручной металлодетектор тепӗр тӗрӗслемелли. Ҫавӑн пекех кӑҫал халӗ тӗп задача лартнӑ урамра кӑна мар видеокамера, тата лартмалла шкулсенче. Вӑйӑран вӑкӑр тухма пултарать. Асӑрхануллӑ та тимлӗ пулма хӑнӑхтаракан хатӗрсене ҫурт-йӗр хутса тӑракан котельнӑйсенче, ҫутӑпа шывпа тивӗҫтерекен станцисенче вырнаҫтармалла. Халӑха шар кӑтартас текен террористсен хевти ан ҫиттӗр тесен. Ҫакна тимлесех кайман 54 пӗлтерӗшлӗ ҫуртран тӑваттӑшӗ тӗлӗшпе евит ҫырнӑ. Пирӗн асӑрхаттарусене ӑнланаҫҫӗ, пире итлесе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пек пысӑк йӑнӑшсем паянхи кун ҫук темелле те пуль ӗнтӗ. Пӗрле ӗҫлетпӗр. Халӑх хӑрушсӑрлӑхне ал ылмаш ӗҫлемесӗр ҫирӗплетеймӗн. Вырӑнти ертӳлӗхӗн ҫакна уйрӑмах тимлесе тӑмалла. Вара пӗчӗк хӗлхем арасланса пысӑк вучаха ҫаврӑнаймӗ. Шкул ачисен апачӗ те тутлӑ та усӑллӑ пулнипе пӗрлех сывлӑха сиен ан кӳтӗрччӗ. Кӑҫалтан усӑ курма пуҫлакан шкул картти пулӑшмалла ку енӗпе. Ҫӗнӗлӗхпе малашне ҫул ҫӳревшӗн те, апат-ҫимӗҫшӗн те тӳлеме пулӗ. Хушма вӗрентӳ учрежденийӗсенче те ҫитес вӑхӑтра ӗҫе кӗртӗҫ ӑна. Ашшӗ-амӑшӗ вара ачисен кашни утӑмне тенӗ пекех пӗлсе тӑма пултарӗ. Мӗнле майпа? Кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Вера Нанюкова Шупашкарти 69-мӗш шкул столовӑйӗнче 16-мӗш ҫул тӑрӑшать. Апат хатӗрленӗ чухне ачасен сӗнӗвӗсене те шута илетпӗр, вӗсем ыйтнине те тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр тет. Ҫур сехетре темиҫе класа тӑрантарма пӗрре те ҫӑмӑл мар. Халӗ ку ӗҫ самай ансатланнӑ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗ вӗҫӗнче кунта ятарлӑ касса вырнаҫтарнӑ. Малтан йывӑртарах пулнӑ, конечно, малтан йывӑртарах. Укҫасемпе, бумажкӑсене ҫырса мӗн тунӑ, халь терминалпа ҫитеретпӗр те ҫавӑн пек питӗ лайӑх, питӗ удобно. Школсенче питӗ удобно терминалпа тенӗ ҫитерме. Укҫасемпе ӗҫлесе тӑмастпӑр. Хӑйсемех ҫапаҫ, хӑйсем илеҫ. Ҫапла халӗ апатшӑн пӗрлехи вӗренекенсен карттипе тӳлеме пулать. Поварсен ӗҫ тухӑҫлӑхне пысӑклатнипе танах ашшӗ-амӑшне те савӑнтарать ҫӗнӗлӗх. Телефонри ятарлӑ сарӑм урлӑ вӗсем пепкисем мӗн ҫинине те, хакне те пӗлсе тӑрӗҫ. Шӑпах ҫакӑн пирки ӑнлантарса пачӗҫ те паян шкулти апатлану тытӑмӗнче тӑрӑшакансене. Асӑннӑ проекта ӗҫе кӗртес енӗпе халӗ ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вара Шупашкарти 50 000 ытла ача вӗренекенсен пӗрлехи карттипе усӑ курма тытӑнӗ. Аслисем шкул ҫурчӗсемпе вӗрентӳ хатӗрӗсене хатӗрленӗ пулсан ача-пӑча та ҫу кунӗсене ахаль ирттермен. Хӑшӗ-пӗри уй-хирте, пахчара ашшӗ-амӑшне пулӑшнӑ, теприсем кану лагерӗсенче сывлӑхне ҫирӗплетнӗ, кунсене усӑпа кунланӑ. Канаш районӗнчи Ухман шкулӗнче вӗренекенсем вара Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ. Кун пирки «Тантӑш» хаҫат ҫырса кӑтартнӑ. Нумаях пулмасть Краснодар крайӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑк туристсен слечӗ иртнӗ. Пирӗн республикӑран унта Канаш районӗнчи Ухман шкулӗн команди хутшӑннӑ. Слетра Раҫҫейри тӑрӑхсенче мала тухнӑ 14 ушкӑн пулнӑ. Ачасем сакӑр кун турист дисциплинисенче тӗрлӗ конкурсра тупӑшнӑ. Пирӗн маттурсем ҫӗршыв шайӗнче пӗрремӗш хут ӑмӑртнӑ пулин те иккӗмӗш вырӑна тухма пултарнӑ. Эрнекун Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн республикӑри йышӑну пӳлӗмне йӗркеленӗренпе 10 ҫул ҫитрӗ. Унта республика ертӳлӗхӗ, депутатсем кулленех халӑха йышӑнаҫҫӗ. Эрнекун йышӑну пӳлӗмне килекенсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ, хӑйсене хумхантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Комсомольски салинче пурӑнакан Диляра Елюкова кӑнтӑр хӗвеланӑҫ енче вырнаҫнӑ пилӗк ҫӗнӗ урама газ кӗртсе паччӑр тесе пӗрре мар пуҫлӑхсем патне ҫитнӗ. Анчах ыйту халӗ те вырӑнтан тапранман. Районта ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленни ырӑ пулӑм. Анчах ҫутӑ кӗртнипе ҫеҫ ҫырлахмалла мар. 21-мӗш ӗмӗрте кӑвак ҫулӑм пурин те пулмалла, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑнпа та ҫине тӑрсах инвестици программине хутшӑнса проект хатӗрлеме сӗнчӗ. Ҫапла майпа ҫитес ҫулхи хутса ӑшӑтмалли тапхӑр тӗлне газ кӗртме май пуррине пӗлтерчӗ. Шупашкарта пурӑнакан Эдуард Михайлова вара Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Тӑван Хапӑс ялӗнчи икӗ урамра ҫул ҫукки пӑшӑрхантарать. Ҫул пирки эпӗ ипе тӑнтан урампа и оражне. А тут уже ҫул 20 ҫул ҫитрӗ халь. Пӑрма вӑхӑт тӑваш пулмасть. Укҫа ҫитмест тис. Пӗр вӑхӑтра виҫ тума йывӑр. Эпир Вӑрнарта нумай пулмасть пултӑмӑр унта, значит. Кӑҫал та, килес ҫул та, малашне те мӗн тери эпир пӑхса ларнӑ хамӑр программӑра укҫа-тенкӗ акцисем пире регионсене ытларах халь пама пуҫласассӑн тата ытларах паратпӑр. Ҫавӑнпа та глава администраци пӗлмен кӳршӗпе пӗр калаҫнӑ. Халь Вӑрнарский завод смесевых препаратов леш физкультурно-спортивный комплекс уҫасшӑн. Тата калаҫрӑмӑр. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал укҫа ытларах патӑмӑр эпир унта. Илес пулсассӑн, конечно, ҫул хакӗ пӗчӗккӗ мар, почти 11 миллион, 11 миллион. Проектно-смета документацийӗ пур. Вот иккӗмӗш этапра 2019 ҫулта эпир 9 миллиона яхӑн уйӑрса вӑл ҫула хӗлле кӗрсе кайиччен мана калаҫҫӗ ӗнтӗ июньте илте туса пӗтеретпӗр тесе. Тепӗр чухне унта конкурссем ирттернӗ чухне тӗрлӗ тӗслӗ кӑлтӑксем ҫитсе тухаҫҫӗ. Или подрядчик начар подрядчик е техники ҫукки тепӗр хут туса ирттерме лекет. А так вот июнь, июль уйӑхӗсенче килес ҫул эпир туса пӗтерме вӑл ҫул. Шантарса калама пултаратӑр ял ҫыннисем. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти ертӳҫин Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмӗ пурне те хапӑл. 10 ҫулта пуҫлӑхсем чылай ҫын ыйтӑвне татса пама пултарнӑ. Халӑха меллӗ пултӑр тесе йышӑнусене районсене тухса та йӗркелеҫҫӗ. Михаил Игнатьев та халӑхпа час-часах тӗл пулать. Ҫынсемпе куҫа-куҫӑн калаҫни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине ӑнланать вӑл. Йывӑрлӑх кӑларса тӑратакан мӗнпур ыйтӑва вӑхӑтра татса памалла тесе шутлать. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Ҫӗршыв шайӗнчи ял тӑрӑхӗсене пӗтӗмӗшле аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн Вӑрмар районӗнчи Ҫӳлти Кинчер ялӗнче чылай ырӑ улшӑну пулса иртнӗ. Газ пӑрӑхӗсем хунӑ, ҫутӑ кӗртнӗ. Ҫӗнӗ урам пуҫламӑшӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗклесе лартнӑ. Халӗ вара 780 метра яхӑн тӑсӑлакан ҫул сараҫҫӗ кунта. Ӗҫсем мӗнлерех пынине пӗлме манӑн ӗҫтешсем ҫула тухрӗҫ, вырӑнта пурӑнакансемпе курса калаҫрӗҫ. Вӑрмар районӗнчи Ҫӳлти Кинчер ялӗнчи фельдшерпа акушер пункчӗ аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Ӑна 2015-мӗш ҫулта ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн хута янӑ. Халӗ вӑл ҫывӑхри виҫӗ ялти 800 ытла ҫынна пӑхса тӑрать. Ҫак программӑна пурнӑҫа кӗртетпӗр. Программӑна пурнӑҫа кӗртме ӗнтӗ укҫа-тенкӗ кирлӗ. Укҫа-тенкӗ пире кӑҫал 17 миллион та 325 пин тенкӗ бюджетран панӑ. Кунтан те Раҫҫей Федераци бюджетӗнчен 14 миллион та 50 пин. Чӑваш Республика бюджетӗнчен 3 миллион та 120 пине яхӑн. И хамӑр вырӑнти бюджетран 150 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Асӑннӑ нухратран 10 миллионне ҫул сарма янӑ. Ӗҫсене ҫак эрне вӗҫӗнче туса пӗтермелле. Хальхи вӑхӑтра строительсем тӑпра хӑпартса вак чул сарнӑ, ҫул хӗррипе шыв юххисем тунӑ, ҫуран ҫӳрекенсем валли тротуар йӗркеленӗ. Пирӗн юлчӗ халь тепӗр ҫирӗплетмелле, куветсене ҫирӗплетмелле. Виҫӗ тӗслӗ кувет пулать. Курӑк акмалла, асфальтобетон хумалла и это щебеночное. Пӗтӗмпех планпа килӗшӳллӗн пырать-и? Пока планпа пырать. 25 август валли полностью туса пӗтерсе ӗҫсене сдавать тӑвасшӑн. Виҫӗ ҫул каялла Николай Кириллов тивӗҫлӗ канӑва тухсан хуларан яла куҫса килнӗ. Малтанах кунта нимӗн те ҫукчӗ тет. Пуҫласа ҫӗнӗ урамра вӑл пӳрт лартнӑ, пӗчӗккӗн хуҫалӑха ҫирӗплетсе пынӑ. Хуларинчен халӗ пӗрре те кая мар, сывлӑшӗпе тавралӑхӗ вара чылай лайӑхрах тет. Ҫӗнӗ урама лекнӗ те халӗ ҫӗнӗ урам пирӗн улшӑнса, лайӑхланса пырать. Халь тепре йӗпе-сапаран та хӑрамастпӑр, темле ҫанталӑкра та кӗрсе тухма пулать. Васильевсен туслӑ ҫемйи ял пурнӑҫне юратсах ҫӗнӗ урамра пӳрт лартнӑ. Ҫул ҫукки те, газ пулманни те хӑратман ӳркенмен ҫамрӑксене. Такӑр ҫул савӑнӑҫне халӗ эпир те туйса савӑнӑпӑр теҫҫӗ вӗсем. Халь ӗнтӗ освещение те туса пачӗҫ, ФАП та юнашар, газификаци те пур ӗнтӗ. Шыв те кӗртнӗ, веҫ усӑ куратпӑр, питӗ савӑнатпӑр. Ачасем ман икӗ ача, шкула каяҫҫӗ. Халь ӗнтӗ 1 сентябрьте каятпӑр туфлисемпе шак-шак шаккаса ҫӗнӗ ҫулпа. Шак шаккаса ҫӗнӗ ҫулпа утакансем ҫитес вӑхӑтра кунта нумайланӗҫ. Планпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ урамра тепӗр 30 яхӑн ҫурт пулӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗпе юнашар вара суту-илӳ центрне ҫӗклесе лартӗҫ. Пӗтӗмпех нумай ачаллӑ ҫемьесене, ҫамрӑк специалистсене, ял тӑрӑхӗнче тӗпленнисене меллӗ пултӑр тесе. Каҫалсен тӗп сыватмӑшӗ юсавра. Чирлӗ ҫынсене йышӑнакан район больницине тӗпрен хӑтлама республика хыснинчен 30 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗн тунӑ тата мӗн туса ҫитермеллине эпир вырӑна ҫитсе тишкертӗмӗр. Тутлӑ апат ӑша кантарать, чирлӗ ҫынна ура ҫине тӑма пулӑшать. Сиплӗ ӗҫме-ҫиме янтӑлама Каҫал сыватмӑшӗнче халӗ чылай ансатрах. Вӗр-ҫӗнӗ хатӗр-хӗтӗр. Ҫап-ҫутӑ пӳлӗмре ӗҫлеме те кӑмӑллӑ. Эппин, апат хатӗрлекенсем те ӗҫ вӗҫленнине кура мар шур халатсене хывма васкамӗҫ малашне. Хӗрсем, лечащи мӗнсем, врачсем, сестрасем пурте это лайӑх калаҫаҫҫӗ пирӗнпе, веҫ ӑнлантарса параҫҫӗ пире. Это прям это ялта вӗт-ха ҫынсем кая-кая канаҫҫӗ. Эп кунта больницана килсен те мана канма килнӗ пекех туйӑнчӗ. Кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлетпӗр вӗт-ха, ӗҫре е килте пушанаймастӑн. Кунта вӑл спокойно выртса тӑратпӑр, килсе апат ҫитереҫҫӗ, веҫлеччен, ну, сиплеҫҫӗ пире. 35 ҫул юсав курман сыватмӑшра халь ӗҫ вӗресе тӑрать. Хӗле кӗриччен палӑртнине туса ӗлкӗрмелле. Паянхи куна илсен виҫӗ отделенинче тӗп юсав ӗҫӗсене пӗр вӗҫленӗ. Халӗ пыраҫҫӗ тепӗр икӗ отделенинче юсав ӗҫӗсем. И юлаҫҫӗ тата тепӗр икӗ отделени. Пурӗпе пирӗн ҫак ремонта тӑхӑр отделени лекет, а корпуссем, тӑватӑ корпус пурте капитальный ремонта лекеҫҫӗ. Но ҫулталӑк вӗҫлениччен. Уйӑрса панӑ укҫаран перекетлесе юлнӑ 7 миллионпа лабораторипе инфекци уйрӑмӗн пӗрремӗш хутне юсама палӑртнӑ. Кӑҫалхи ӗҫсене тӗрӗс-тӗкел вӗҫлесен ҫитес ҫул ҫӗнелнӗ сыватмӑш тавра асфальт сарса, канмалли лапамсене хӑтласа 3 гектара тирпейлесшӗн. Пуҫаруллӑ ҫынсем патшалӑх никӗсӗ пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсем ытларах пулсан ял-хуласем илемлӗрех, хӑватлӑрах та вӑйлӑрах пулӗҫ. Юлашки вӑхӑтра ҫӗршывра пурӑнмалли ҫурт-йӗр тытса тӑракан юлташлӑхсем, нумай хваттерлӗ ҫуртсен канашӗсем тата строительство кооперативӗсем йышлансах пыраҫҫӗ. Ку, паллах, ырӑ пулӑм. Анчах кирек мӗнле ҫӗнӗлӗх те малтанхи вӑхӑтра йывӑрлӑхпа тӗл пулать-ҫке. Чи ҫивӗч ыйтусене Шупашкарти Ленин район администрацийӗнче иртнӗ семинарта пӑхса тухрӗҫ. Унта Мускавран килнӗ экспертсемпе пӗрле Олеся Русакова корреспондент та пулчӗ. Мускавра 23 ҫул каялла хула экономикин институчӗ йӗркеленнӗ. Унта тӑрӑшакансем Раҫҫейри регионсене час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарта та экспертсем пӗрре мар пулнӑ. Ял-хулана хӑтлатас енӗпе тимлекен ҫынсене пулӑшас тесе вӗсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама ятарлӑ проект та хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн Ижевск, Калининград, Улан-Удэ, Череповец тата Шупашкар сӑнав хулисем шутне кӗнӗ. Хула мӗнле аталанасси ҫынсенчен нумай килет. Халӑхпа ӗҫлеме администрацисене нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи канашсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене вӗрентесси влаҫ ҫыннисен тӗп тӗллевӗ. Паян Мускавран килнӗ экспертсем вӗсемпе курса калаҫрӗҫ, чи ҫивӗч ыйтусене хуравларӗҫ. Экспертсем каланӑ тӑрӑх, Шупашкар хули ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене тытса тӑрас енӗпе чылай организаци ӗҫлет. Анчах та ку ҫителӗксӗррине палӑртрӗ хула экономикин институчӗн ертӳҫи Ирина Генцлер. Пӗр-пӗр ыйтӑва татса парасси вырӑнти ертӳҫӗрен ҫеҫ килменни каламасӑрах паллӑ. Пӗчӗк ӗҫе пурнӑҫлас текенсен те чылай чухне депутатсемпе, тӗрлӗ пӗрлешӳре тӑрӑшакансемпе халӑхпа тӗл пулса калаҫмалла, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлмелле. Ҫакна шута илсе район-хула аталанӑвне кашнин тӳпе хывмалла. Ку ӗҫе пуҫаруллӑ ҫынсене ытларах явӑҫтармалла. Шӑпах вӗсем вырӑнти лару-тӑрӑва йӗркелесе пыма пулӑшаҫҫӗ. Телее, хастар ҫынсем сахал мар пирӗн йышра. Ҫак эрнере Мускав тӑрӑхӗнчи Кубинкӑра Пӗтӗм тӗнчери ҫар форумӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Республикӑн ӗҫ ушкӑнне Михаил Игнатьев хӑй ертсе пычӗ. Форумра яланхиллех вӑрҫӑ кӑралӗн куравне йӗркеленӗ. Унта Шупашкарти лента тата реле тӑвакан предприятисем, хурҫӑ хатӗрсен завочӗ, Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳ, Элара комплекс тата Ҫӗмӗрлери автомобиль фургонӗсен комбиначӗ хутшӑнчӗҫ. Раҫҫей ҫар тытӑмӗпе хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсен пуҫлӑхӗсем пулчӗҫ форумра. Чӑваш Ен ертӳҫи ҫавӑн пекех ҫӗршывӑн хӳтлӗх министерствин ӗҫченӗсемпе те тӗлпулусем ирттерчӗ. Унта республика предприятийӗсенче калӑплакан хатӗрсене ҫар тытӑмне ӑсатассине тата ӗҫлӗ хутшӑнусене ҫирӗплетес ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. 100 ытла ҫӗршывран пухӑннисене ентешсем кӑҫал та нумай япалапа тӗлӗнтерчӗҫ. Ҫакна Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Чӑваш Ен туса кӑларакан хатӗрсем ҫӗршыва хӳтӗлеме юрӑхлӑ пулнине, ҫар валли продукци кӑларакансем яваплӑха туйса ӗҫленине каларӗ. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ ачасенче тетпӗр. Анчах темшӗн пепкене ҫуратни ҫителӗклӗ. Малалла вӗсем хӑйсемех ӳсеҫҫӗ текенсем те пур. Республикӑри ача ҫурчӗсенче пурӑнакансем пирки те тӑван ашшӗ-амӑшӗ тепӗр чухне манса каять. Саккунпа килӗшӳллӗн вӗсен алимент илсе тӑмалла. Халӗ ҫак парӑм 12 миллион тенке ҫитсе кайнӑ иккен. Кун пирки суд приставӗсемпе прокуратура ӗҫченӗсем пӗлтерчӗҫ пире. Шупашкарти «Малютка» ача ҫуртӗнче ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачасем пурӑнаҫҫӗ. Тӑлӑхсемпе танах кунта сӑваплӑ тивӗҫе пурнӑҫламан ҫемьесенчи шӑпӑрлансем те кун кунлаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ пур, анчах та пепкисен пурнӑҫӗпе кӑсӑкланмаҫҫӗ вӗсем. Эрех-сӑра ӗҫеҫҫӗ, ытларах чухне ниҫта та ӗҫлемеҫҫӗ. Анчах та укҫа тӳлессинчен ку пӗрре те хӑтармасть. Шӑпах вӗсенчен алимент шыраса илес тесе суд приставӗсемпе прокуратура ӗҫченӗсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла юлашки 8 уйӑхра 35 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ, 22-шӗн тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑхӑтра укҫа тӳлемесессӗн вара парӑмлӑ ҫынна ҫулталӑклӑха ирӗклӗхсӗр хӑварма та пултараҫҫӗ. Пенси саккунне улшӑнусем кӗртесси хальхи вӑхӑтра ҫӗршывра чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ҫӗнӗлӗхе пӗрисем ырлаҫҫӗ, теприсем хирӗҫ. Халӑх шухӑш-кӑмӑлне пӗлес тесе референдум ирттересси пирки те калаҫаҫҫӗ. Ҫак юхӑма Чӑваш Ен те хутшӑнать. Нумаях пулмасть республикӑра пуҫару ушкӑнӗ йӗркелерӗҫ. Ӑна тӗп суйлав комиссийӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа кӑтартать. Пуҫару ушкӑнне Чӑваш Енри муниципалитетсен пӗрлешӗвӗсен канашӗн ертӳҫи Станислав Николаев ертсе пырӗ. Пенси саккунне улшӑнусем кӗртес ыйтупа референдум ирттерессипе республикӑри ял тӑрӑхӗсенчи старостӑсемпе ҫыхӑнса ӗҫленӗ, пуҫаруллӑ хастарсене пухнӑ. Пенси ӳсӗмӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва тӗрӗс татса пани хальхи вӑхӑтшӑн ҫеҫ мар, пулас ӑрусемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков ҫӗршывра 20 ҫул ытла референдум таврашӗ иртменнине палӑртрӗ. Чӑваш Енре те ку ӗҫе йӗркелесси ҫӗнӗ. ҫӗнӗлӗх. Эппин, саккунсене тарӑннӑн шӗкӗлчемелле. Пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ йышӑну тунӑ чухне йӑнӑшма юрамасть. Халӗ регионсенче референдум ирттерессипе тимлекен пуҫару ушкӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫакна тума 2 уйӑх вӑхӑт панӑ. Ун хыҫҫӑн вара ушкӑнсем халӑх шухӑшне пӗлес тесе алӑ пустармалла. Чӑваш Ен тӗп суйлав комиссийӗ ҫакнашкал ушкӑна тунтикун регистрацилерӗ. Унта 119 ҫын кӗнӗ. Уҫӑ хула проектпа килӗшӳллӗн Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем хула ертӳлӗхӗпе курнӑҫрӗҫ. Ҫул-йӗр тӑвас, шкулсемпе ача сачӗсем хута ярас ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ вӗсене. Тӗлпулу 53-мӗш шкулта иртрӗ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансене ытларах шкулсемпе ача пахчисенче вырӑн ҫителӗксӗрри шухӑшлаттарать. Ку ыйту уйрӑмах ҫӗнӗ кварталсенче тӗпленнисене пырса тивет. Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин вӗренӳ ҫуртне хута яриччен чылай ыйтӑва татса пама тивнине, ҫавӑнпа та шкул проекчӗ пурри ҫеҫ ҫителӗксӗррине палӑртрӗ. Хула влаҫӗ ку енӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ, федераци центрӗнчен укҫа уйӑрма ыйтнӑ. Ку йывӑрлӑхпа Ҫӗнӗ хулара тата Соляное районта пурӑнакансем те тӗл пулнӑ. Пуласлӑхра вӗсен ыйтӑвне те татса парӗҫ влаҫ ҫыннисем. Такӑр ҫул ҫукки те пӑшӑрхантарать. Лента суту-илӳ ҫурчӗ хыҫӗнчи ҫуртсене 4 ҫул каялла хута янӑ. Анчах та унта халӗ те ҫул сарман. Ертӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, Асламас урамӗнче ҫывӑх вӑхӑтра тӗллеве пурнӑҫламалла. Проекта нумаях пулмасть тишкернӗ. Ҫула хута яма укҫа уйӑрнӑ. Строительство ӗҫӗсемшӗн яваплӑ организацие ҫитес уйӑхра палӑртӗҫ. Тӗлпулура ҫӗнӗ районсенче йывӑҫсем лартма, шкулсем ҫывӑхӗнче вара ҫутӑ хатӗрсем ытларах вырнаҫтарма та ыйтрӗҫ. Хула ертӳлӗхӗ ыйтусене май килнӗ таран черетпе татса пама шантарчӗ. Малалла та ҫулсем пирки сӑмахӑмӑр. Шупашкарта пурӑнакансен йышӗ иртнӗ ҫул 500 пинрен те каҫрӗ. Автомашинӑсемпе ҫӳрекенсен шучӗ вара 120 пине ҫывхарса пырать. Шупашкар урамӗсене автобусӗнчен пушатас тӗллевпе ҫулсене май килнӗ таран аслӑлатаҫҫӗ. Тепӗр вырӑнта вара урӑхла ӑслай хута яраҫҫӗ. Анчахрах кӗртнӗ ҫӗнӗлӗхӗн пархатарӗпе тӳнтерне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗрӗслерӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫак вырӑнта нумай машина сулахай енне пӑрӑнса кайма хӑтланать. Анчах та хӑйсен кун-ҫулӗнче вӑл юлашки хут пулма пултарать. Карл Маркс тата Воробьев композиторсен урамӗнче малашне пӑрӑнма ирӗк ҫук. Тӳп-тӳр иртсе каймалла. Тӗп хулана Ҫӗнӗ Шупашкар енчен кӗрекенсем ҫӗн йӗркепе паллашса ӗлкӗреймен-ха. Ҫурлан 17-мӗшӗнче вырнаҫтарнӑ ҫул-йӗр паллине асӑрхамасӑр иртекенсем халь те чылайӑн. Йӑнӑш каякансене эпир асӑрхаманҫи тусан та кунӗн-ҫӗрӗн тимлекен сӑнав хатӗрӗсенчен айӑпа кӗнисем пытанаяс ҫук. Ҫӗнӗлӗх пирки пӗлменнисене ҫул ҫинчи йӗрке хуралҫисем асӑрхаттарса тӑнӑ пулсанах телей ҫырӑвне илекенсем сахалрах пулӗччӗҫ. Анчах вӗсен те ахӑртнех кунта тытӑнса тӑма вӑхӑт ҫук. Вот профилактические мероприятия ГИБДД. Мы Энгельс Ярославль урамӗсенче автопогосем ҫураласран Дзержинский урамӗнче хывнӑ ҫул хӑтарма тивӗҫ. Хальлӗхе вӑл туллин ӗҫлемест-ха. Унти светофора ыттисемпе килӗштерсе ӗҫлемелле ҫитес уйӑхра туса ҫитерӗпӗр. Ҫитермелле пулать кунта та. Виҫӗ куҫлисем эпир ҫула тухсан ҫывӑратчӗҫ. Инкек тени вара урапа айӗнченех сиксе тухма пултарать. Чарӑнса ӗлкӗрейменнисене кӑтартмӑпӑр. Водительсен шухӑшӗ ахалех паллӑ. Наверное, неудобно будет. Малашне питӗ кансӗр пулать, автопӑкӑ пулать. Сулахай ене пӑрӑнмалли пӗр вырӑн анчах юлчӗ-ҫке. Я потому что работаю. Эп кунта час-часах ҫӳретӗп, мана килӗшмест. Тавра ҫулпа ҫӳремелле пулать. Чӑрмав тени вӑхӑтлӑх пуласса шантарать хула ертӳлӗхӗ. Шутланӑ пек ҫак кӗркунне Мускав кӗперне туса ҫитерсен ун умӗнхи ҫула тепӗр хут йӗрлесе тухӗҫ. 4 йӑрӑмран пӗри сулахай енне пӑрӑнмалли, кайри сылтӑмми халӑха турттаракан транспорт валли пулӗ. Вара хула урамӗсем тинех сывлӑш ҫавӑрса ярӗҫ. Раҫҫейре кӑҫал пӗрремӗш хут чи лайӑх таксист конкурс йӗркеленӗ. Вӑл ҫурла авӑн уйӑхӗсенче нумай регионта пулса иртмелле. Юпа уйӑхӗнче вара Сочи хулинче федераци шайӗнчи чи лайӑх таксист кам пулнине палӑртаҫҫӗ. Унччен 15 регионтан маҫтӑрсене пухаҫҫӗ. Новосибирск хули хыҫҫӑн эстафетӑна Шупашкар йышӑнчӗ. Кун пирки Алина Сусметова аванрах пӗлет. Такси пирки асӑнни авалхи Римранах пуҫланать. Урапа тӗнӗлӗ ҫине хӑйне майлӑ таксометр тимӗр савӑт вырнаҫтарнӑ. Кустӑрма кашни 200 метр каймассерен унта пӗр чул татӑкӗ ӳкнӗ. Палӑртнӑ вырӑна ҫитсен вара ҫыннӑн ҫак чул хисепне кура укҫа тӳлемелле пулнӑ. Конкурса хутшӑнакансен такси ӑҫтан пуҫланса кайнине те, хамӑр регионта ҫак транспорт епле аталаннине те, ҫул ҫинче йӗркене те алӑри пӳрнесем пекех пӗлмелле. Ку теори пайӗ ҫеҫ. У них будет также еще практические задания. Вӗсен ҫавӑн пек практика пайӗ. Пайӗ те пулать. Хӑйсене эстакадӑра кӑтартмалла, авкаланчӑк ҫулпа хӑвӑрт ҫӳреме пӗлмелле. Тӳресем таксист пӗр тикӗссӗн ҫӳренине те тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫакна палӑртма машина тӑррине стаканпа шыв лартаҫҫӗ. Тӑкӑннӑ кашни 10 грамшӑн – штраф. Конкурса хутшӑннӑ 22 водитель пур тапхӑрта та хӑйсене лайӑх кӑтартма тӑрӑшрӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Арҫынсемпе танах пикесем те тупӑшрӗҫ. Пур чӑрмава та парӑнтарса Илья Ильин 50 000 тенке тивӗҫрӗ. Юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗнче вӑл Сочи хулинче Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. За рулем участник водород 14. Иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкар ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Тӑван хуламӑр ҫинчен истори кӗнекисенче пӗрремӗш хут 549 ҫул каялла асӑнса хӑварнӑ. Ҫавӑнтан шутланать те Шупашкар кун-ҫулӗ. Уяв епле иртнине хула ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Хӑш-пӗр хаваслӑ саманта пӗрле аса илер-ха. Ҫак кунсенче йӗркеленӗ ӗҫ-пуҫа 55 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Кунта ӗҫлӗ тӗлпулусем те, ӑсталӑхпа юрӑ-ташӑ лапамӗсем те, халӑх пултарулӑхӗпе спорт ӑмӑртӑвӗсем те кӗреҫҫӗ. Шупашкар хулипе администрацийӗн пуҫлӑхӗсем вӗсене хатӗрленӗ ҫынсене тав турӗҫ. Чи тӗрӗс те пысӑк хаклав, паллах, хула ҫыннисемпе хӑнасен шухӑш-туйӑмӗ. Ҫак кун Чӑваш Енри ытти хулапа ялсенчен те, республика тулашӗнчен те Шупашкара ятарлӑ экскурси маршручӗсем йӗркелеҫҫӗ иккен. Эппин, уяв илӗртӳлӗхӗ ӳссех пырать. Тата тепӗр курӑмлӑ саманта палӑртрӗҫ Шупашкар администрацийӗн ӗҫченӗсем. Халӗ уяв хыҫҫӑн та хуламӑр тап-тасах. Халӑх тирпейлӗхпе хӑтлӑха хаклама вӗренсе пырать. Уява пӗтӗмлетнӗ май Шупашкар ертӳлӗхӗ ҫитес ҫуралнӑ куна хатӗрленме паянах пуҫӑнмаллине палӑртрӗ. Хуламӑрӑн 550 ҫулне тата та тивӗҫлӗрех ирттермелле. Шӗкӗр хуламӑр историйӗ пуян та кӑткӑс. Унӑн кун-ҫулӗпе, аталанӑвӗпе, культурипе тата йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ палӑксем сахал мар пирӗн тӑрӑхра. Вӗсемпе халӑха ҫывӑхрах паллаштарас тӗллевпе хула влаҫӗ Шупашкар чӗри тата Нарспи халапӗсем ятпа ҫул ҫӳрев йӗркеленӗ. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. Аслӑ Силпи ялӗнче Нарспи ятлӑ хӗр ӳсет. Пичӗ, куҫӗ пит хӳхӗм, хирти сарӑ чечек пек. Икӗ куҫӗ хуп-хура, икӗ хура шӑрҫа пек. Йӑванаҫҫӗ хыҫалта ҫивӗт веҫӗ кӑтрисем. Утса-утса пынӑ чух шӑнкӑртатать тинкисем. Нарспи чӑваш литературинчи чи паллӑ та ҫутӑ сӑнарсенчен пӗри. Сӑн-сӑпачӗпе те, кӑмӑлӗпе те илемлӗ хӗр пӗр хӑрамасӑр хӑй юратӑвӗшӗн, телейӗшӗн кӗрешнӗ. Анчах темӗнле тӑрӑшсан та мулпа пусмӑр вӑй илнӗ тӗнчере телей курма йывӑртарах. Нарспи ҫакна ӑнланнӑ пулин те алӑ усман, мӗншӗн тесен хӑй пурнӑҫне вӑл хӑйпе пӗр кӑмӑллӑ, пӗр шухӑш-ӗмӗтлӗ ҫынпа мӑшӑрлӑ пулса пӗр-пӗрне хисеплесе ырӑ та тату пурӑнассинче курнӑ. Пуянлӑхшӑн пӗрре те хапсӑнман. Ҫакна ҫул ҫӳреве хутшӑннӑ ҫынсем те палӑртрӗҫ. Константин Ивановӑн кашни сӑмахӗ илемлӗ, уҫӑ, вырӑнлӑ пулнине, сӑвӑ йӗркисем чуна ҫӳҫентерсе чӗрене хумхантарса палӑртнӑ тӗллевсене ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлама шанчӑк парса хавхалантарнине асӑнчӗҫ. Нарспипе республикӑра пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти регионтан ҫитнӗ хӑнасем те кӑсӑкланчӗҫ. Нарспи халапӗсем проект мана питӗ килӗшрӗ. Ҫакӑн пек экскурсисем ытларах йӗркелемелле тесе шутлатӑп. Атӑл хӗрри халӑх чылай пухӑннӑран кӗрлесе, шавласа ҫеҫ тӑчӗ. Тунсӑхлама пӗрре те вӑхӑт пулмарӗ. Хулан кун-ҫулӗпе тата аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ паллӑ вырӑнсемпе иртнӗ шӑматкун 70-е яхӑн ҫын паллашрӗ. Экскурсисене малашне ытларах йӗркелеме, ҫул ҫӳреве ачасемпе ҫамрӑксене те явӑҫтарма шутлаҫҫӗ акцие йӗркелекенсем. Ҫемье пултарулӑхӗн «Аист чӗппи» фестивальне ҫулленех хула кунӗнче йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл 10-мӗш хут иртрӗ. Уява пӗтӗмпе 130 ҫемье хутшӑнчӗ. Вӗсем пурӗ сакӑр номинаципе тупӑшрӗҫ. Ача кӳмисен «Аист чӗппи» фестивалӗ чӑннипех те ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗн чи кӗтнӗ уявӗ теме пулать. Кӑҫал вӑл ытти ҫулхисенчен тата та анлӑрах та пуянрах пулчӗ. Ҫар техники евӗр капӑрлатнисенчен пуҫласа юмахри сӑнарсем таранах. Шупашкарти Павловсен ҫемйи кӳмерен мӗн ӑсталас-ха тесе пуҫ ватман, тӳрех карап тума шутланӑ. Ку коляскӑна эпир икӗ эрне ытла турӑмӑр ӗнтӗ. Ку конкурса чӑнах та хутшӑнмалла пӗтӗм семьесен, мӗншӗн тесессӗн ҫак конкурс вӑл пӗрлештерет. Ку конкурса эпир пӗрремӗш раз участвовать тӑватпӑр, мӗншӗн тесессӗн пирӗн эпир кӑҫалхи ҫул пӗрремӗш раз садике кайнӑ. Садике те пӗр иккӗмӗш уйӑх анчах ҫӳретпӗр-ха, ҫавӑнпа та эпир ҫак конкурсра садикрен участвовать турӑмӑр. Татьяна Габриэль конкурса тахҫанах хутшӑнма ӗмӗтленнӗ. Ун ачисем халапсем вулама юратнӑранах вӗсем ҫемйипе «Юмах кӳме» номинацие хатӗрленнӗ. Урапине килти йышпа капӑрлатнӑ пулсан тумӗсене тупма юлташӗсем пулӑшнӑ. Эпир пурте юрататпӑр юмахсене, питӗ юрататпӑр юмахсене Александр Сергеевич Пушкин. И шутларӑмӑр. Ҫак юмана турӑмӑр пӗрле ҫемьепе. Ачасем мана пулӑшрӗҫ. Уявран никам та парнесӗр каймарӗ. Конкурса ҫемьесем тулли кӑмӑлпа тӗплӗн хатӗрленни тӳрех сисӗнчӗ. Тӳресем хаҫатран ӑсталанӑ тата илемлетнӗ ача кӳмине пӗрремӗш вырӑн пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хаклӑ парнесемпе тата хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсене ҫул ҫукки савӑнтарать. Ҫапла та пулать иккен. Ылтӑн хӑйӑрсем авторалли тупӑшӑвне хутшӑнакансене уйрӑмах. Сӑрт-туллӑ, шыв-шурлӑ ҫулсемпе 300 000 выляса илме Атӑл леш енне килнисем пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа кӑтартать. Мӑкӑрланса тӑракан тусан, килнӗ тейӗн Чингисхан, тимӗр урхамахӗсене мӗкӗрттерсе хӑвалакансем Чӑваш Ен, Марий Эл, Тутарстан пилочӗсем. 30 тӗрлӗ экипаж укҫа илессишӗн тупӑшаҫ. Унтан та ытла хӑйсен хӗрӳлӗхне тӗрӗслессишӗн ӑмӑртаҫ. Тунмастӑп, ҫав тери йывӑр трасса. 15 ҫул юр тӑрӑх ӑмӑртсаччӗ. Халь хӑйӑр тӑрӑх кайса пӑхмалла тесе шутлатӑп. Виҫӗ ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн 13-мӗш хут иртекен тупӑшура тулли приводлӑ урхамахсемпе, вӗсене улӑштарса вӑйлатнисемпе тата квадроциклсемпе ӑмӑртрӗҫ. Кашни тӗсре уйрӑм ҫӗнтерӳҫӗ. УАЗик машина жесткая, да? Эп кун пек трасса курман. Кун пек лакӑмсем хӑйӗре тарӑн тата. УАЗ вӑл хытӑ сикет. Каска тӑхӑнмасан пуҫсӑр тӑрса юлма пулать. Тата ман умӗнчи путса ларнӑ. Иртсе кайма ҫук. Тӑван ҫӗр ҫинчи ыттисене ахӑртнех парӑнтарма ансатрах. Малти вырӑнсене Куславккари Владимир Михайлов, Шупашкарти Александр Леонтьев, Юрий Грачев, Александр Еремин пайларӗҫ. Хамӑрӑн тӑван телекурава пӑхни вара сире яланах ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелетӗр. Ҫитес тӗлпулӑва кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.